mae'n deud record? Mae'n deud record... Na, mae'n wtw bach coch, so mae'n deud record ydy. Ie. Felly gen i helo otha chi felly bod o'n deud record. Da chi'n iawn yn y Gwynt A Glaw? Mae yna Gwynt A Glaw yn blaena. A fama. A fama. Cymru oll. O, yr i craff o'na chi di sylwi, mae yna lais ar goll. Dydy Manon methu bod efo ni tro yma. Mi yda ni wedi gaddo iddi y geith i siarad lot tro nesa. Ti'n meddwl bod yn bwysig mwyn bod yn drolo yw bod yn onast efo'r gynulleidfa? Dwi wedi bod yn hollol onast. Sawl ti isio ymelaethu, Dafydd? Wel, heb fynd i oherwydd bod yn nilo cyfreithwyr. Ti eisiau sôn am y ffaith gafodd i strop hanferthol ar ôl yr perfformiad Eisteddfod. Ti'n gefn y llwyfan ar ôl i ni wneud y podlediad. Cwyno. Bod yn ddarpariaeth ddim yn ddigon da iddi. Doedd ddim yn licio'r gwyn. Doedd ddim yn licio'r... Oedd y dan teithion ddim wrth ei bodd. A dyna lle oedd hi yn rhegu ac yn diawlio pawb. Bobl diogelwch Steddfod yn gorau hebrwng hi o'r maes. Ti eisiau sôn am hynna? Nagos. Na. Nagos. Well peidio sôn am hynna. Dwi'n meddwl bod yn bwysig i'r gynulleidfa gael gwybod sut un ydy hi go iawn. Na? Ti'n gofyn amdani man, Dafydd. Pan daw Manon yn ei hôl. Fydd i nôl. Dyna di'r Ie, mae hynny. Pydd, da ni di gaddo gwell gwyn, bydd i nôl. Wel, ar ôl y fath ymddygiad, falle bod ni ddim yn ei chroesawu hi nôl. A ni gadw safona. Ti wedi gorffan o'n dwch? Ie, gyd i anwybyddo o'n siar. Gai anwybyddu fo rwan. Gawn ni drafod llyfra. Dyna da ni fod i wneud. Trafod llyfra a sgwennu a ballu. Colli plot yn neud. Yn fras. Ti eisiau bwyd? Oce, be o'ch ti fel y llyfra Steddfod, Dafydd Llywelyn? Wel, o'na, y reidd ar ei ddod yn fuddigol, neu y reidd gafodd ei cyhoeddi? Na, nawn ni ddechrau fod i Daniel a'r Fedal. Di pawb di darllen nhw, ddechrau? Do. Dwi wedi darllen Hallt. Ond ddim... Ti wedi darllen Gwynt Y Dwyrain? Na, nes i fynd a prynu Hallt mewn siop lyfrau yn Rhydaman. Siop cyfoes, siop ffantastig gyda llaw, a o'n nhw wedi gwerthu allan o'r llall. Felly dwi heb cael eto. Os dwi'n iawn, mi oedd Gwynt Y Dwyrain di gwerthu allan o'r rhediad cyntaf, oedd erbyn diwedd yr wythnos Steddfod? Oedd, dwi'n meddwl. Dwi'n meddwl, oedd. Dwi'n gwybod faint o geograffia mae hynna dda, di. Dwi'n falch am Alun Ffred i gwerthu 6. Dwi'n meddwl bod hynny'n... Ond hynny yw, mae rhaid i fi ddeud, pa mor aml mae hynna'n digwydd erbyn hyn, efo llyfrau Cymraeg, bod nhw'n gwerthu a mynd allan o brint o fewn ychydig ddyddiau. Felly, yn hynny o beth, mae angen llongyfarch Alun Ffred, a hefyd mae angen llongyfarch Eisteddfod ar farchnata a hyrwyddo y llyfrau yma. Achos ydw i'n iawn i fel yma, dyma di'r llyfrau sydd wedi gwerthu ora y mis hwn, ynghyd â'r cyfansoddiadau. A'r cyfansoddiadau, ie. Mae'n siŵr te. Ond pam bod pawb yn gwirioni ac yn prynu hein o gymharu â llyfrau eraill? Be ydi o? Wel, maen nhw wedi clywed amdano nhw i ddechrau cychwyn, cos maen nhw'n gymaint o sylw. So ti un peth. Hyrwyddo, ie. Gret. Ie, maen nhw 3 person wedi canmol nhw. Sef y 3 beiriad. Ie. O lia 2. A ti'n gwybod bod yna dipyn o bobl eraill ydi mynd i darllen o dwyt? Mae hynny reit braf. A dwi'n licio bod am hwsio fi bob blwyddyn i ddarllen 2 lyfr sydd wedi dewis ar hap bron iawn i mi. Ond pam bod yna gymaint a hyd yn oed o ran y cyfansoddiadau? Cyfansoddiadau'n gwestiwn arall dydy. Cael ei prynu mae hynny ddim i darllen. Dwi'n ama. O'n i'n mynd i ddeud, jyst mwyn rhaid nhw ar shelf. Yn hytrach na, mae gwanas yn edrych yna i fanna. Wel, dwi'n darllen y cyfansoddiadau, ond be dwi'n darllen gynta
ydy'r beirniadaetha, achos mae'r beirniadaetha yn gallu bod yn hynod greadigol yn nhw hunain, a mae'n ddifyr cymharu syniadau'r gwahanol feirniad a ti'n darllen rhwng y llinella a ti'n trio gweld so na ffraid i bod, weithiau mae'n amlwg, weithiau dy ddim, a wedyn weithiau dwi'n anghofio darllen y cyfansoddiadau. Dim ond y beirniadaetha. Ond mae'r rhai bod chdi'n y lleiafrif, cos wrth nhw newid y drefn im gymaint o hynny nôl do. Oedd y feirniadaeth yn dod gynta, a wedyn yr ysgrif nath ennill. A wan mae o fel arall dydy. Dwi'n mynd darllen o'n tudalen 1, 2, 3, 4. Dwi'n mynd yn syth am y beirniadaetha dwi eisiau gweld. Ond enghraifft, Aled, nes ti brynu'r cyfansoddiadau? Na, dim gwybod. Wyt ti'n prynu cyfansoddiadau fel arfer? Na, erioed wedi prynu cyfansoddiadau, a maen nhw ddim ar radar fi o gwbl. Felly, gai ofyn beth yw'r gwahaniaeth rhwng cyfrol y fedal a cyfrol Daniel Owen a'r cyfansoddiadau? Ydy o... Y ffaith bod ni'n mynd i trafod nhw yn y podlediad yma. A bod ni'n dweud bod ni'n drafod cyfansoddiadau. Ie. Na, wir i ti, oce, so o'n i ddim really, ti'n gwybod, bydde fi ddim really prynu'r llyfrau sydd wedi ennill chwaith. Nes i llynedd, nes i fwynhau nhw llynedd hefyd. So ni'n meddwl, oce, so mae'r ein mynd i fod o'r un safon, fi'n mynd i, ti'n bod, trial nhw, mae'n chydig o'r wahanol i'r normal i fi. Ond fi'n cymryd, mae'r un peth a os mae llyfr yn ennill llyfr y flwyddyn da, mae hwnna wedyn yn rhoi o flaen pobl, a mae hwnna'n, ti'n bod, cynyddu gwerthiant y llyfr yna, mae pobl yn ymwybodol, a fi'n credu dyna mae'n siŵr sy'n digwydd gyda'r llyfrau yma yn Eisteddfod. Ie, dwi'n jyst yn ffeindio fo mor ddifyr, achos edrycha di ar y rhestr rhai sydd wedi gwerthu o'r bob blwyddyn, mae'r cyfrol fedal, cyfrol Daniel, maen nhw i gyd yn, a mae'r un peth, ond ydy, be mae hynny'n deitha ni felly am y strategaeth marchnata ni? Bod y cyngor llyfrau yn lwcus iawn i gael Steddfod. Ie. Sim unrhyw, ti'n bod, sefydliad arall yn cael hwnna. No, maen nhw fel arfer yn picio at dolyg. Neu mae'n siŵr bydden nhw falle, ti'n bod, y gwobre arbennig. Ie, dim rhywbeth oedd y bwcer yn cael yr un effaith ydy. Ie, ond mae'r cyngor llyfrau gyda'r Steddfod, lle maen nhw'n gwybod, oce, ni'n mynd i gwerthu fan hyn. Dyna pam ges i gymaint o rew gan y llyfr werthwyr am fod yn un o'r rhai ar i atal y wobr yn Sir Fôn. Cos mae'n effeithio gymaint ar werthiant nid yn unig y cyngor llyfrau, ond y siopa hefyd. Ond, mae hwnna'n ddifyr. Be, ges ti chwip dyn? Ges i rew gan ambell lyfr werthwr. Reit. Ymelaetha ar hynny. Restr. Defnyddio'r podlediad. Mae dyna'r cyfreithwyr mewn yn barod. Wel, os ydych chi'n teimlo bod y safon ddim yna, yna fysa ti ddim yn gwybrio, jyst mwyn cael gwerthin nasa? Na. Neu fysa bobl... Ia, a mi nath y llyfr werthwr, mwy nag un, dweud, ond pam na fysa chi wedi gallu gwobrwyo fo a mynnu bod nhw olygydd yn gweithio yna fo. Ac fel ydych chi'n gwybod eich hunan, dydy pob awdur ddim yn fodlon cydweithio efo golygydd i wella fo. Os da nhw wedi ennill, maen nhw wedi ennill. A hyn amser sgen ti beth bynnag, de? Ie. Mae cyfrolau trwy'r wasg yn eitha sydyn, dydyn. A braidd yn embarrassing. Dwi'n meddwl, tas o'n i'n cystadlu ar rwy'n yn dweud, ia, oce, gei di ennill os ni di newid o. Wel, dyna ma'n iawn ydi. Na. So, cwestiwn dwl gen i nawr. So, mae'r llyfrau sy'n ennill yn Eisteddfod heb cael ei olygu gan olygydd? Chydig, yndyn. Yn ysgafn. Wel, ia, ond, ia, be di'ch diffiniad chi o ysgafn? Gofyn dwi, ond be di'r diffiniad yna o ysgafn? Dwi'n yn gwybod dwi'n rhaid ennill. Dwi'n rhaid i trio. Na fi. Ond na fi. O, do, dwi di, un waith.
Grant ar o, mae di ennill gymaint, mae'n anghywir. Na, dwi di trio i waith. Dwi'n brif lenor, siwr ddiw. Mae honno di mynd yn ei hyff. Dwi'n digwydd gwybod bod nhw yn ei golygu nhw i wneud siŵr bod y double N's a'r commas a'r pethau, y man olygu. Ia, prawf darllen y sicr. Ia. Ond anamal gei di rwy'n yn dweud be am newid y diweddglo, achos nid dyna be fysa'r beirniad wedi feirniadu. Ia, cos mae gen ti dyfeirniadaeth, does, yn mynd mewn as o hwnnw'n dweud o diweddglo gwych. A wedyn maen nhw wedi newid o, a wedyn mae'r beirniad yn edrych yn real lembod ydy. Dyna'n ateb y gwestiwn di, Dafydd. Wel, ond mae o'n ddifyr dri sut bod yr cyfrolau yma yn gwneud mor dda. Ac ydy bobl yn ei darllen nhw, neu ydyn nhw jyst yn ei prynu nhw gan bod o'n rhyw fath o momento o'r Eisteddfod, a bod nhw'n eistedd ar y silff rhyw fath ar cyfansoddiadau. Mae lot o bobl yn mynd ar gwyliau yn syth ar ôl Eisteddfod, ydyn? Ti'n bod, so o'n i'n trafod hwn drwy'r llyfrau gwyliau. Wel, falle bod nhw'n llyfrau, mae pobl jyst yn mynd gyda nhw i lle bynnag bod nhw'n arwyliau, a dyna siawns i ddarllen nhw yn syth. Ia, dwi'n meddwl bod hwnna'n theori gall. Bod gynnu nhw ddau lyfr, maen nhw'n wybod sydd yn siawns reit saff. Ond mae yna bobl sydd yn ddifodol yn prynu'r ddau gyfrol bob blwyddyn, rhoed nhw ar y silff, a falle ddim yn darllen nhw. Neu bod nhw'n dechrau nhw a penderfynu, di hwn ddim i mi, ond maen nhw'n dal yn gadw. Yndi, a mae'r un peth efo'r cyfansoddiadau. Mae yna bobl yn licio rhes ohonyn nhw ar eu silffoedd, a dyn nhw byth yn edrych arnyn nhw. Ie, rhes ohonyn nhw ar ei fyny. Dwi'n licio cadw'n cyfansoddiadau achos maen nhw'n handi at eto. Dwi'n anmal yn mynd nôl at nhw i checio. A finna. Ti sgwennu rhywbeth a ti eisiau deud, ia, nath so ennill lle micro, neu beth bynnag o ti'n drafod. A be oeddech chi fel o'r cyfansoddiadau ta, yn gyffredinol? Iawn. Ferniadaeth lenyddol 10. Ie, yn mynd i ddweud, yna ni. Mae hynna di... Na, di gyfro, tic yn erbyn hwnna. Ti eisiau mynd allan i brynu'r gyfrol fori, wan, does Aled? Oce, iawn, dyna ddigon ar hynny ta. A beth am y cyfrolau hynna? Cyfrolau fedal. Nawn ni ofyn i ti, Dafydd. Ie, ni'n gwybod sut ti'n dweud yna, ni'n gweld chdi'n edrych hynny. Y fedal, Hallt gan Meleri Wyn James, reit. Ie. Be o ti'n meddwl yn ei, Dafydd? Nes i wynhau yn gyffredinol, do. O'n i'n meddwl bod o yn ymwneud gyda thema sydd wedi cael ei amddifadu yn y gorffennol. A dwi yn meddwl bod hyn yn bwysig iawn, ond o'n i yn teimlo tua 3/4 ffordd drwodd, o'n i yn gobeithio y bydda yr digwyddiadau falle yn cymryd tro trwstan neu sef o'n mynd i gyfeiriad oedd yn eitha annisgwyl. Os di hyn yn ein synwyr. O'n i'n meddwl yn gyffredinol, fel di deud, o'n i'n licio'r ffaith bod wedi cael ei leoli yn Aberystwyth. Hwnna'n gret. Oedd hwnna yn gret. A fel dwi'n deud, dwi'n meddwl o ran pwnc a thema, dwi'n meddwl bod yn ymwneud â rhywbeth sydd wedi cael ei amddifadu yn y gorffennol. Mae hwnna'n gret. Ond o'n i yn teimlo falla rhyw 3/4 drwy y gyfrol. O'n i'n meddwl, lle mae hwn yn mynd i fynd o ran datblygiad. Ond ges i flas yn hyn. Be amdano chi? Dyna'r unig un ti wedi darllen o'r llyfr Eisteddfod? Nes i ddarllen ni, o'n i'n meddwl bod e'n iawn. Ti'n meddwl, bydde fi ddim yn... So, gyda llyfr yma, nes i ddarllen nes i gorffen bydde fe ddim yn llyfr bydde fi'n pasio ymlaen i rhywun, ond nes i ddim mwynhau os chi'n gwybod beth fi'n meddwl. So, oedd e jyst yn iawn. Oedd e jyst yn tymlo'n saff, dwi'n meddwl, i fi. O'n i'n disgwyl bod e'n mynd i troi i ryw bwynt, o'n i'n disgwyl bod e'n troi, ond nath e ddim. So, oedd e'n iawn. Felly mae'r clawr yn
wych yn ei meddwl. Ti'n modd, o'n i'n meddwl bod hwnna'n rili neis. Mae'r llyfr yn tymlo'n rili neis, ond oedd e jyst yn iawn i fi. A sori os fi'n pechu rhywun trwy gweud hwnna. Dim bod fi heb fwynhau e, oedd e jyst yn iawn. Be ti'n fel bethau? Wel, o'n i'n llyfrgell dyn o blaen, ac o'n i'n trafod llyfrau o'r ddynas yma, ac oedd hi'n deud bod hi wirioneddol di mwynhau Hallt, achos yn ei theulu hi, mae yna blentyn efo anghenion. Ac oedd hi'n deud, nath o'n hyffwrdd hi. A ddim hi di'r unig un sydd wedi deud yna. Felly, unrhyw un efo plentyn sydd angen efo rhyw anghenion o ryw fath, mae Meleri di gael o'n union. Mae wir di llwyddo i bertreadu yna. Yn sicr mae di llwyddo fanna, ac o'n i wir wedi cymryd at gymeriad y ferch. O'n i'n licio'r steil, o'n i'n licio dod i nabod hi, o'n i'n licio'r brawddegau byrion, ac o'n i'n sylwi yn barn, doedd Meg Ellis ddim yn licio'r brawddegau byrion. Difyr marmite de. Ond mae hwnna hefyd yn ymwneud hefo'r cyflwr hefyd ydi. Yndi, so ni wedi licio gweld fwy o wahaniaeth rhwng llais Cari a llais Elen, ddeu gwir. Nes bod y brawddegau byrion a'r teithi meddwl y ferch yn fwy amlwg ac yn fwy o wrth gyferbyniad i'w mham i. Mae hwnna'n bwynt teg iawn, Sian. Ond hefyd, mae rhaid ti hefyd gofio, fel maen nhw'n cyfathrebu efo'i gilydd, yn amlwg maen nhw'n gorfod gadw fo'n weddol syml dydyn. Felly, o'n i'n ei ddarllen o bod hwnna i ryw radda'n fewnwelediad i rhywun sydd yn byw hefo aelod o'r teulu sydd hefo'r cyflwr yna. Felly, dyna pam dwi'n meddwl bod fi wedi cael blas arno fo oherwydd bod o mor wahanol i'r hyn sydd fel arfer yn y Gymraeg. So ni'n cytuno efo chdi, Aled, falla, fel dwi'n deud, 3/4 ffordd drwyddo, o'n i yn teimlo, be fysa neis ydy sa'r stori mynd i gyfeiriad neu trywydd gwahanol. Ond dwi'n meddwl, fel maes, mae rhaid ni fod yn agored ynglyn â hyn, a dweud chydig iawn o weithiau sy'n yna, lle mae anabledda a bobl hefo cyflyrau yn cael ei drafod yn agored. Dwi'n iawn bod yr fedal ddrama hefyd yn sôn am niwroamrywiaeth. Dwi'n sbio ar Dafydd, cos mae efo sy'n ein token dramodydd. Ond dydy hwnna wedi cael ei chyhoeddi na? Na. Na, just meddwl dwi'n gobeithio bod o ddim yn mynd i fod yr demensia newydd a fflyd o bethau just o ran trafod y pwnc yna yn hytrach na deud y stori ti isio ddeud. Ysdi ddim bod fi'n meddwl mae dyna sydd wedi digwydd efo'r un o'r ddau yna. Ond dyna i fi, dyna be oedd un o gryfderau Hallt, oedd bod o jyst yn rhoi ceipolwg i ni ynglyn a, ti'n gwybod, byw o ddydd i ddydd ac yn ymarferol gyda bobl sydd hefo anabledda fel yna. Ac dwi'n meddwl bod hynny ond o'i hun yn rhywbeth dwi'n meddwl dyliau ni ymfelchio a clodfori Meleri amdano. O'n i'n rili licio steil y sgwennu a steil y llyfr. Oedd hwnna'n gret i fi, oedd e just, fel ti sôn, nath e ddim wneud i fi teimlo'n anghyfforddus yn unrhyw ffordd, sef bu fi licio bod llyfr yn neis i fi. So nath e ddim, troi i fi fel yna, o gwbl. Sian, ti'n di deitha ni be wyt ti feddwl? Pan o'n i ddarllen o, o'n i pyn bach fatha Aled yn meddwl, iawn, ond ar ôl deud hynna, dwi'n dal i feddwl amdanyn nhw. Dwi'n dal i feddwl am y ddwy. Ond ddim y tad? Oedd o. Os yna rhywbeth rhywun yn mynd i dystyrbio di Aled y tad, oedd o'n ot, doedd. Oedd nath o waldio rhywun yn nath am byd digwydd. Ie, oedd nhw'n griw ot. Dwi'n gorau cytuno efo chi 3/4 y ffordd, chi'n dweud bod eisiau rhywbeth digwydd. O'n i'n yn meddwl, ydw i'n cyrraedd diwedd, o'n i'n meddwl rhywbeth i digwydd. Sa rhywun di wneud rhyw benderfyniad mawr. Ond wrach mae dyna y pwynt, bo chdi ddim yn wneud. Dyna be o'n i'n meddwl, achos oedd o'n gorffen yn swta i mi, ond o'n i newydd ddarllen un Alun Ffred, oedd o'n llawn digwyddiadau, a dy'r ddau lyfr jyst ddim yn ei fath o gwbl.
Felly, da chi'n gorau rhoi rhoi switch gwahanol ymlaen i ddarllen Hallt. Chi'n gorau ddarllen o'n arafach. Felly, os oes rhywun heb ddarllen rhywun o'r ddau darllenwch Hallt gynta. Mae'r switch ffordd na'n haws. O, dwi'n yn gwybod ysdi. Dwi'n yn siŵr, achos oedd pes Gwynt Y Dwyrain, mi oedd hwnna, ond rhywbeth oedd hi yn nofel conventional detective, doedd. Yn yr ystyr, mi oedd na droion trwstan, mi oedd na rhywbeth hwnna ddatgeliad a hyn a'r llall. Felly oedd ti'n gallu gweld, swn i'n bersonol, yn dweud bod chdi'n darllen Alun Ffred yn gyntaf a wedyn Meleri. Achos wedyn ti wedi blino ar ôl darllen Alun Ffred, ti eisiau rhywbeth? Deitha chi, dwi'n meddwl amdano fo ffordd wahanol. Sy'n mynd â ni at yn Alun Ffred? Pam o ti blino? Blino, ie. Ie, dwi'n hen dyrw. Diolch lot. Diolch yn dew iawn. Be ddech chi fel o hon yn lle? O, dweud ti, gan bod ti wedi dechrau. Do, nes i fwynhau Gwynt Y Dwyrain. Do. O, dda iawn, dweud. Oedd. Mae gynnau asgwrn i grafu hefo Alun Ffred ynglyn â cyfeiriad tuag at disgyblion ysgol y Cyfreithwyr. Ie, a'r tuedd yn ymplith ni i ddefnyddio'r Saesneg. Mi fydd yn cyfreithwyr ni yn brysur iawn. Na, mae rai fi dweud, oedd. Ond be ni yn licio, sydd yn gysylltiedig ar pwynt yna, ydy, ti'n gwybod, fe oedd mor dda am y nofel yna, oedd ti'n gallu gweld oedd y prif gymeriad a'i Gymraeg o, ac oedd o'n cynrychioli'r gymdeithas oedd i bob pwrpas yn gymdeithas sydd falle yn mynd yn brinach ac yn brinach. Ac o'n i'n meddwl bod o'n mor glyfar ffordd oedd i sgwennu hwnna, fel bod yr gwahanol lefelau o ran cyfoeth yr iaith. O deialog yn gret. So ti'n disgwyl llai na fysat? O'n i'n mynd i ddeud, ti'n gwybod be, ac oedd y ti yn gallu gweld y bydda hwnna yn gwneud addasio teledu gwych. O, arbennig. Dwi'n newid gofio, dwi wedi rhoi dy marn am hon ar ddiwedd podlediad Eisteddfod, no? Ie, doedden ni'n gwrando na chdi na Glan. O'n i'n mynd y glwad, ti ddeu gwir? Na, Glan, dyna pam gafodd Manon, dwi'n meddwl na dyna pam gafodd Manon gymaint o strop. Achos oedden ni'n gallu clywed chdi. Ond ti'n dweud i dwi, mae pawb arall di'n nghlywed i, a dyna pam bod y lle wrthi gwerthu allan? Ie, mae'n ddrwg yn ei chdi gwanas da. Oce. Ond o'na lyfrau eraill Eisteddfod oedd. Dych chi wedi darllen heini? O'na rhyw 6,000 o'n un o'r dweud. Ydych chi wedi darllen nhw? Cys dwi wedi. Achos, ga i just dweud, cyn i mynd, please. Nes i anghofio sôn am y nendyrau do. Nes i anghofio am beth? Wel, hollol. O'n i di dweud bod fi'n mynd i sôn am lyfr oedd allan am mis Gorffennaf yn y podlediad yna a nes i anghofio. Felly, please gai sôn amdano fo wan. Cytad. O, iawn. A, bob peth arall wyt ti di ddarllen. Oce, ta. Wel, y nendyrau. Yr hoff bethau. Y nendyrau. Wel, y nendyrau gan Seran Dolma o Penrhyn, a thi ennill cystadleuaeth nofel i bobl ifanc cyfeillion y cyngor llyfrau. A dwi'n perthyn i heini, a da ni wastad y chwilio am fwy o aelodau, os da chi eisiau perthyn. Gai air fach wedyn. Ond nes i wirioneddol fwynhau y nendyrau. Dwi'n meddwl bod o'n lyfr yma neges bwysig, ond mae'n adloniant hefyd, a mae'n addysg. A ar ddwrnod fatha heddiw, lle mae wedi bod yn bwrw glaw, heb stopio, a mae lefel yr afon yn frawychus o uchel. Mae hwn am fyd lle mae lefel y môr di codi yn ofnadwy dros y byd i gyd, yn sgil cynnesu byd eang. Wedyn mae Daniel, hogyn yn ei arddega, yn byw mewn tŵr uchel efo cymuned y bobl sydd wedi llwyddo i oroesi. Ond un diwrnod, mae'n gweld wyneb yn ffenest y tŵr gyferbyn. Fel am yn dechrau. A mae'n stori dda iawn, llawn dychymyg, ond mae'n boenus o realistig hefyd, a mae'r cymeriadau yn cydio yn chi. A mae'n alyniau.
A mae yna lyniau. Mae wedi gwneud comig, mae'r cymeriad Daniel yn gwneud comig o fewn y llyfr. A mae hwnna rhoi rhyw ongl bach wahanol efo. A dwi'n meddwl wneud Manon licio hon. Pwy? A wedyn arall ddoth allan y mis Gorffennaf, a dwi'n gwybod bod Sian yn gwybod am hon. Dyn ni'n di sôn am Llygad Ieithring gan Simon Chandler, na ddo? Na ddo, dwi wedi bod yn peidio er bod fi wedi darllen hi ar wahanol stitches. O'n i'n meddwl, na i sôn pyfyddiad silffoedd llyfrau. Silffoedd siopa llyfrau. Dyna dwi'n drio ddweud. A ma hi rwan. Wel, ti eisiau sobio ti feddwl o'n i, Sian? O, dwi'n licio i. Ys ti wynhau hi? Do, mi nes i ddoti ati, achos mae Blaena yn gryn i'n dydi? Ond dyna pam oedd y lansiad yn Blaena, oedd Simon yn bendant bod eisiau lansiad yn Blaena. Achos di dysgu Cymraeg mae o'n de, a syrthio mewn cariad efo Blaena nath wneud fod eisiau dysgu Cymraeg sydd yn hyfryd. Ond o ran y nofel ei hun, mae ferch ifanc o'r Almaen yn dod o hyd i lythyr Cymraeg yng nghanol hen bapura i diweddar fam yn Berlin. A wedyn llythyr gen ryw foi o Flaenau Ffestiniog at ei hen daid hi oedd di dysgu Cymraeg yn ystod ei gyfnod yng ngwersyll Carcharfon Goch yn ystod yr Rhyfel Byd Cynta. Felly mae yna blot eitha cymleth. Ond y taid yn nhw oedd i sberbyno i charddiad hitha at yr iaith Gymraeg, felly mae hi wedi dysgu Cymraeg. A mae hi wedi stop spoilers ar hon y munud, ydyn? Wel, na cefn Ia, hyd yn hyn, ia. Ti'n reid da? Ond beth sy'n o'n i licio oedd mae hi, fel mae yna gymaint o bobl sy'n dysgu Cymraeg, maen nhw eisiau mynd i'r Steddfod. Lle dyn ni nôl yn y Steddfod. A mi ath Simon yn amlwg i Steddfod Llanrwst, achos mae Steddfod Llanrwst ar glaw a'r mwd yn hynod fyw yn efo. Oedd y disgrifiadau yn mynd â fi nôl na'n syth. Felly, a hefyd, pan ti'n cael llyfr, dwi'n meddwl, rei, sut mae hwn yn ei fi deimlo'n emosiynol, o ran emosiwn. Ac i mi, oedd o, wneud i mi sylweddoli pa mor effernol o lwcus dyn ni, bod ni wedi cael yn geni yn magu yng Nghymru, a bod pethau fel yr iaith Gymraeg yn bod ar Steddfod Genedlaethol. Mae yna lot yna ni'r Cymru yn cymryd y pethau mae'n ganiataol a mae hon yn rhoi cic yn dyn iawn i ni. A mae llyfr yn un David. Ella bod pethau'n digwydd braidd o sydyn, a mae yna bwyslais ar gyd digwyddiadau, ond oedd o'n gweithio i fi. Ac oedd yr ymchwil yn rhyfeddol. Felly, ia, arbennig. A dwi'n meddwl mae mond rhywun o tu allan i Gymru fysa di gallu sgwennu hwnna di gwir. Cos mae'r cymeriadau mae hi'n gweld Cymru o ongol hollol wahanol dydy. Dyna oedd y peth mwyaf difyr amdano fo. Os di o Simon ei hun yn dweud, sa fo ma'n gallu sgwennu hi rwan wrach, cos mae'n gwybod gormod de. Sa fo'n gorau wneud ymdrech i gofio sut oedd o'n gweld pethau yn y dechrau pan oedd o'n dod i nabod Cymru de. Pam bod chi'n deud hynny? Be oedd yn gwneud iddo fo, mae hwn yn rhywun o'r tu allan? Cos mae'r prif gymeriad yn dod o'r Almaen a di dysgu Cymraeg cyn mynd i Gymru. Felly pan mae hi'n mynd i Gymru am y tro cyntaf, da ni'n cael ei... Ysdi, mae'n rhai pethau mae i ddallt. Dwi'n cofio gofyn o Simon pan welas i fersiwn cyn y gael ei gyhoeddi. O sut sa'n gwybod hynna? O, sa'n gwybod hynna trwy Radio Cymru, ond mae yna bethau eraill. Mae weld am y tro cyntaf wrach a ddim cweit y ddall, de. A pethau da ni'n cymryd yn ganiataol. Ia. Ti edrych yn amheus iawn, Dafydd? Na, mae gennau, achos wel eisiau yn yr siop, a nes i feddwl, na i brynu yn y bidio. A wedyn o'n i'n meddwl, na i rand o beth gyn gwanas, a Sian i ddeud i ddechrau. Wel, wrach tro cyntaf bod peth oes. Da ni'n gyd yn licio'r un pethau, ond mae Sian a fi di mwynhau ond o. Do. Ti'n ddarllen Alun? Na, ond mae arfer restr i ddarllen. Go dda. Good. Rhywbeth arall ti isio? Oes, tad.
mae yna lyfr dwi wirioneddol eisiau sôn amdano fo, achos o'n i wedi dechrau Pwy yw Moses John gan Alun Davies, ac o'n i yn mwynhau, ond wedyn nes i weld copi o hynna'n gofiant Marged Esli'n siop ac o'n i'n gorau brynu o. A sori Alun, ond mae Moses John yn cael hoi, achos nes i ddechrau darllen ro'n i'n arfer bod yn rhywun, na chi chwip o deitl, gen Marged Esli, a nes i gael yn hydon llwyr, o'n i methu roed o lawr, dwi wedi bod piffiau chwerthin yn uchel, achos mae hiwmor hi, mae gen i hiwmor ffantastig, a mae o'n donig, ond mae bywyd wedi bod yn roller coaster, go iawn, felly mae gen ti'r llon a'r lledd, ond di'r lledd byth yn drwm a digalon chwaith, achos ella tan diwedd un, ia, mae'n deud ti ar y diwedd, ond mae'n dechrau efo salwch ofnadwy gas i fydd i'n sbyty am wythnosa, os a ti'n disgwyl i hwnnw fod yn lledd. Ond mae hiwmor hi, fatha rhyw, mae'n codi o'n unlla fatha rhyw marmot bach yn codi ben o'r tyllan y diffyddwch. Mae o'n hilarious. A mae'n amlwg bod staff ysbyty wedi cael gymaint o hwyl o fi. Achos, na i ddeud un stori wrthych chi. Oedd eisiau gweld rhyw ddoctor golygus eto, ond oedd hi methu cofio enw o. Ac oedd hi chydig bach allan ohoni efo'r holl ffisig beth bynnag. A wedyn, oedd hi ati ddisgrifio fo i wahanol aelodau staff, a dweud mae fodd y dyn mwyaf golygus yng Ngogledd Cymru, ella Cymru gyfan. Wel, pan ddoth y boi o gweld i a chyfadda i fod o wedi clywed am y disgrifiadau yma, mi ddedodd Marged, well, doctor, old ladies still go to art galleries, you know. Nes i just rwydro. Nes i'n neud acen Marged yn dda yn fanna, ond chi'n gallu dychmygu hi'n dweud yna. A wedyn, dwi wedi gwirioni fo hwn. Oedd o'n anodd roi o lawr, ond o'n eisiau gwneud fo bara fyd. A dwi'n yn aml yn dweud hyn am hynna'n gofianna, ond o'n eisiau mwy. A dwi'n meddwl beth sydd wedi talu ar ei ganfad ydy, mae Tudur Hughes Jones ydy bod yn awdur cysgodol iddi, a mae hynna wedi talu ar ei ganfad, achos mae'n neis cael rhywun arall weithiau i ddeud, tore hwnna, be am beidio, achos mae mor dyn ac yn gada fi eisiau mwy. Llongyfarchiadau i bawb sy'n ymwneud â'r llyfr yma, achos dwi'n meddwl bod hwn yn briliant. Mae'n glincar o glawr hefyd, ri. Dwi'n licio diwig yn dri. Mae'n neis. Ond wedig, achos mae gen ti rhyw, ti'n mynd siŵr beth dio ar y blaen, wedyn ti'n troi i'r cefn, a mae gen ti ffantastig o Marged. Efo'i thrwsus Harlequin, a mae hwnna'n dweud lot fyd. Dwi wedi gwirioni efo hwn. Ar dderchog. Mae wedi bwrs i'r blynyddoedd yn sgwennu hwn, ac oedd o wertho Marged Esli. Neu Margaret Charles, fel oedd hi. Dwi wedi brynio. Dwi'n edrych ymlaen, achos mae rai fi ddweud, pa wel eisiau yn y siop, o'n i'n meddwl, ia, achos mae Marged. Mae gen i yrfa anhygoel hefyd yn does. Di bobl ddim yn gwerthfawrogi faint o yrfa llwyddiannus mae wedi cael hefyd, chwarae teg. Felly dwi'n edrych ymlaen. Good, da. A mae'n deud ti am ambell berson enwog fi. O, yndi? A fi rhaid chi ddarllen y llyfr i ddim gallan pwy. Be, di Manon yn cael ei fanna hefyd? Dwi'n deud dim. Oce, gret. Ti eisiau sôn am rhywbeth arall cyn i Dafydd ddeitha ni be arall mae wedi bod allan? Wel, dwi wedi darllen pethau, oedd Meleri Wyn wedi deitha oedd hi'n canmol Camilla Lackberg fel awdur o Scandinavia, felly nes i fenthyg The Ice Princess o Llygad, nes i fwynhau. Wirioneddol dda. Nes i ddim gweld y dweddglo'n dod, a hefyd mae am feddylfryd tre fechan, felly ti'n bod yng Nghymru, y busnes, dyn ni'n byw mewn tre ar hy fach, pawb na bod i gilydd, wel, mae'n hir yn Scandinavia fyd. A hefyd dylanwad ymwelwyr ar drefi glan môr anghysbell, ti'n bo? So mae yna lot o bethau dyn ni'n gallu, all hwnna. A mae'r nofel yma wedi gwerthu dros 26 miliwn o gopïo. Lenci, de. A mae yna 9 llyfr arall yn y gyfres, hwn oedd y cyntaf, felly dwi'n edrych ymlaen darllen mwy o Camilla Lackberg. Esyll yn Patagonia, mi nes i ddarllen Confessions of a 40-something fuck-up, a nes i fwynhau o.
A dwi awydd sgwennu Confessions of a 60-something bugabran. Gwni weld. A mi nes i ddechrau y llyfr Ffrangeg Fresh Water for Flowers gan Meleri Wyn. Ond o'n i wedi gorfod mynd efo nôl i llyfrgell cos o'na rhywun y Porthmadog eisiau fo. Gadamia nhw. Felly, dwi wedi gorfod mynd efo nôl i llyfrgell, ond fyddai nôl. Dwi eisiau cario ymlaen. Hwn oedd yr un am ddynas oedd yn cadw mynwynt. Felly, na i gael ngheg ar ôl hynna. So, rwy'n arall? Be ti bod allan, Dafydd? Wel, gan bod Gwanas wedi bod yn sôn am pwy yw Moses John, mi nes i ddarllen hon yn ei chyfanrwydd li. A mae Aled Hughes wedi dweud ar y blaen, ar y clawr, nes i llwcio hi mewn un ystediad. A mae rai ddweud, o'n i yn meddwl ar ôl y cwpl benodau cyntaf, nath o gymryd spel i fi ddod i mewn iddi, ond argol, unwaith iddi ddechrau tanio, oedd hi yn oed. A be o'n i licio oedd oedd y ffordd oedd, dydw i'n mynd i roed yr plot yn llwyr i fath a Gwanas, neu doedd yn pwyd darllen y llyfr yna beth. Felly, swn i'n licio difetha unrhyw lyfr fel mae Gwanas yn neud drwy neu cronoad hirfaith o bob llyfr. Ond mae beth yn cael, mae yna erthyglau papur newydd sydd yn rhan o yr achos, a wedyn beth wedi bod y prif gymeriad wedi bod mewn unwaith eto, mae'r nofel yma wedi cael ei lleoli yn Aberystwyth. A wedyn mae gen ti y prif gymeriad sydd wedi bod mewn damwain, ac yn sgil y damwain ohono, mae yna ran o'i fywyd o fel petai wedi mynd yn angof, a wedyn mae o'n trio rhoi y darna yn ôl at ei gilydd yn hyd destun, achos fe oedd o'n gweithio arno fo cyn y damwain, ac yn arwain i fyny at y damwain. Felly, pa mor bell ti wedi mynd efo'r nofel yma, Gwanas? Mae di colli... Tair pennod. Newydd ddechrau ti. Reit, oce. Ond, yndi, mae rai gweld do'n i'n di darllen un byd o iddo Alun o blaen, Alun Davies. Haida, malu. Na, hwn di'r un cynta. Hwn ydy'r cynta. Ti'n di darllen ar drywydd llafrydd? Na, ddo. Gna? Wedyn, ia, wel, beth sy'n ei ddeud ydy, ar ôl darllen hon, yn bendant, dwi hefo'r awydd i ddarllen mwy o'i eiddo. Felly, ia, mwynhau. A wedyn, dwi ar ganol darllen llyfr Merched Peryglus. Dych chi wedi darllen hwnna? Yn ymwneud gyda cyfraniad merched tuag at Cymdeithas yr Iaith, a'i rôl nhw o fewn. Mae'r cyflwyniad gen Angharad Thomas yn, mae rai i ddweud, yn gwneud i rywun feddwl llawer ynglyn â yn naturiol. Mae'r gymdeithas wedi bod, a hefyd beth sydd yn ironig ydy mewn gwirionedd wrth yma, da ni'n claddu Gareth Miles, dyna, ddyn o sylfaenwyr y gymdeithas. O'n i jyst yn meddwl bod y gyfrol yma mor briodol oherwydd mae o'n sôn am gyfnod lle oedd gymaint o dan dros achub yr iaith ar ôl y cyfraniad merched o fewn y gymdeithas, a fel bod yr cyfraniad yna falle i ryw raddau wedi cael ei anghofio. Dwi'n gwybod, os yna un o'ch chi wedi darllen y gyfrol? Fyddai di gorffen y gyfrol gobeithio erbyn y podlediad nesaf. Ond mae yna bytiau ac atgofion gwahanol unigolion blaenllaw. A mae bob un rhyw fath a bethau'n straeon byrion bach. Pwt o atgofion. Dwi'n mwynhau hwnna fyd. Felly, dwi wedi cael mis bach da iawn o ddarllen. Dwi'n gadarnhaol. Wyt. Dyna pam oedd y distawrwydd wan o pawb mewn sioc. Be ti'n meddwl allan, Aled? So yn credu nes i fynd o'r Eisteddfod yn syth ar wyliau am wythnos. A o'n i bod yn trafod llyfrau gwyliau oedden. A nes i bigo lan ar y ffordd yna, No Plan B, Lee Child, sef un o'r llyfrau Jack Reacher. Nes i'n hofio faint fi'n joio llyfrau Jack Reacher. Mae fod yn gwyliau, jyst yn darllen nhw, nes i gorffen mewn diwrnod.
ar ôl cael ei bigo gan Asian Hornet, sef y peth fwyaf hyll wedi cael ei creu gan. Ond yes, oedd troed fi yn ia am diwrnod, a nes i just darllen. llyfr yma, oedd e'n briliant. Ie, oedd e'n briliant, ie, oedd e'n gret, a llosgi yn yr hael. A wedyn, nes i ddarllen Mwy o Helynt, Rebecca Roberts. Hwn yn dda, ie, really dda. O'n i wedi darllen Helynt ta beth, a ni'n meddwl, na bigo lan. A just, mae Rebecca Roberts gyda ffordd really neis o sgwennu, a mae lot o bethau'n digwydd, fwy o bethau'n digwydd yn llyfr yma na'r llyfr cynta. Ond really diddorol, really joio hwnna. O'n i wedi pigo lan Eisteddfod hefyd, Un Noson gan Leo Maddox. Ac o'n i wedi darllen ei llyfr hi, llynedd, a wedyn weles i hwn, a fi'n gwybod, dim ond stori fer yw e, mae'n pint oedd e, un o'r rhai byrion yna. Brilliant. Nes i'n really joio fe. So, fan mawr o ffordd hi o sgwennu. A wedyn, Dwy yng Nghanol, tra bod i ddim yma, allwn ni trafod yn iawn, Powell gan rhywun o'r un o Manon, Steffan Ross. So, y nofel gyntaf i di honni? Dwi'n meddwl, ie. Oedd, achos bod fi wedi recordio podlediad gyda llwyth o bobl ifanc yn wythnos Eisteddfod, oedd lot wedi bod yn trafod Powell a canmol hi. A fi bron yn dod at diwedd, a dwi'n gallu gweld pa mae'n canmol y llyfr yma. Mae'n wych. So, so dyna be fi wedi bod yn darllen hyd yn hyn. Nesa ar y restr ar ôl Powell, yn anffodus, gwanas mae Gladiatrix. Dwi'n teimlo chydig bach yn sic. Fi hai ti gael mis off a just diflannu pawb gadau be maen nhw'n feddwl. Wel, falle na nedidiadau a cadw nhw tan bod bethau ddim yma, ie. Nawr ni drafod hwnna yn yr un nesaf, ie? Os dwi'n rhai na i sôn amdano fe, os dwi ddim yn sôn amdano fe, ie. Nawr ni just cymryd. Na, beth yn fod yn y gyddol. Na, beth yn fod. Ia, gret. Oce. Sori, gwanes beth i'n awan. Ymlaen at Sian. Ia, Sian, beth ti wedi bod yn darllen? Dwi'n darllen. Ond i'n sôn am 3 llyfr Saesneg, bod gen i ofn. Llyfr o'r un, gai gomed sgyd Dafydd am yn oed, so, Menopause, the anthology. A dwi wedi darllen oherwydd bod fi wedi cyfrannu rhywbeth iddo fo. Ond mae yna lyfr tebyg yn dod allan y Gymraeg. Y fi yn ti bod rhywbeth am hwn, dwi'n gwanas. A gen Cylchgrawn Cara, Menopause, dim ond un yma, dwi'n gofio. Ond yndi, mae'n ddigon tebyg, sy'n ni'n tybio darna. Mae hein i gyd yn ddarna creadigol yn gerddi neu yn straeon byrion neu ddarna len micro, a ddim trafodaeth ffeithiol o gwbl, just ymateb creadigol i Menopause. Na, dwi'n meddwl na pethau eitha ffeithiol di hein. Hyd o gwni. Hwna, nes i ddarllen, na gadw'r gorau tan ola. Dwi wedi newydd orffan llyfr o'r enw Tender, sydd yn ymwneud, o'n i wedi dod efo llyfrgell, dwi wedi bod yn gorau wneud lot o ofalu am mam, a llyfr am ofalwyr ydi o, yn ehangach na gofalu am hen bobl. Mae'r person sgwennodd o hi'n gofalu am ei mam pan ei blentyn, a mae rwan yn gofalu am blentyn autistig, ond mae'n trafod yn gyffredinol agwedda at ofalwyr a falle. Nes i fwynhau o pethau ni'n di meddwl amdano fo. Ysdi sut mae agwedd cymdeithas at rhywun efo salwch neu anabledd neu rhywbeth yn gorlifo i'r agwedd at yr rhys yn gofalu amdano nhw hefyd ac yn gorgyffwrdd. A nofel o'r enw Prophet Song gyn Paul Lynch, nes i fwynhau ofnadwy. A rhestr y Booker, o'n i di darllen i oherwydd o'n i'n gwrando ar rhywbeth ar YouTube rhywun dwi'n fwynhau o'r enw Jan Campbell, ac o hi'n dweud, os nes ti fwynhau gyfres dyledu Years and Years, neith hwn apelio, a nes i fwynhau Years and Years yn ofnadwy.
Gwenas yn ei gwyneb mwynhau ers yn Years and Years. O, hwnna wych, Oedd doedd? o wych, doedd. O, Felly, Prophet Song gan bwy? Paul Lynch, dwi'n yn gwybod os mae... Felly mae'n dystopaidd yn y dyfodol agos fatha Years and Years ydy gosod yn Werddon, sydd yn ddifyr. Mae'r iaith yn farddonol ac anghonfensiynol, felly dwi'n yn gwybod sut hynna'r dy nyrs di Bethan, sydd yn cyfatab rwsut i stori reit hegar am sut mae pethau'n dirywio efo llywodraeth yn mynd yn fwy a fwy totalitariaeth. Diolch yn benodol yn deud os di'n adain dde neu beidio, ond mae pethau jyst yn chwalu'n raddol a sut mae'n effeithio'r teulu yma. Felly nes i wir fwynhau hwnna. Ella bynnau di sbi ar Amazon a look inside i weld... Ia, gyna, ia. Copi llyfrgell Boro Box, dwi'n meddwl. Sa'n ei, lle fydda i ddim menthu gyti weld. Ond ia, dydy'r arddull iaith ddim yn disiwtio pawb. Ond dwi'n meddwl mae'r stori yn cario chdi heibio hwnna un os wyt ti'n licio fo de. Wrach wedi licio fo. Wrach wedi licio fo. Lle dyna'r pethau werth sôn amdanyn nhw. Nes i ddarllen rhywbeth ar enw Watching Ollie. Nes i bigo fyny mewn siop elusen. Ac o hynna hyn o ori am mywyd gai ddim yn ôl. Oedd o lyfr am gi o'n i mewn sy'n i'n licio fo. Ond ar nerfs i. Nes i orffen ac os oedd o mor... Anyway. So rhywun arall? Just am bo fi'n... Dwi'n yn gwybod. Diniwad galon feddal stupid. Un o hynna. Na gofyn, achos ydy bobl erbyn hyn ar ôl hanner llyfr neu beth da chi'n meddwl mae bywyd rhy fyr a da chi'n gorffan llyfr neu da chi yn ddeddfol yn dweud mae rhaid i fi orffan llyfr i fi allu cloriannu a penderfynu os dwi'n licio a beirniadu go iawn. Ie, fi'n credu mae rhaid gorffen. Fi'n credu nes i roi lan ar un llyfr yn y 2 mlynedd diwetha. Fel arfer fi jyst yn mynd i'r diwedd. Ie, a fi'n hefyd. A diolch o hwn, ysdi, oedd o'n hawdd i ddarllen, oedd i stori hawdd, ysdi, da ni'n defnyddio lot o ynni na celloedd y menydd na byd i ddarllen o, lle o'n i'n meddwl, weth mi wneud a gorffen. O dwi'n wahanol i chi lle, os dwi'n mynd licio llyfr, mae bywyd yr hyfyr. Mae gen i gymaint o lyfrau dwi eisiau darllen, dwi'n mynd i wastraffu'n amser prin ar y ciachu yma. A mae yna ambell lyfr di cyffling a draws da. Ci Sian diwna, ie. Mae yna ambell lyfr di cyffling. Cer i gysgu, hero. Be, llythrenol taflu nhw? Ie, mae yna ambell lyfr. Llythrenol taflu. Be, ond allu di... Os na dwi ti'n ei orffan o, allu di ddeud, oedd y llyfr yn anobeithiol. So allan bod na rhywbeth yn hanner ola neu lle mae'r stori mynd i gyfeiriad hollol annisgwyl. Erbyn hyn, be dwi'n gallu wneud ydy mynd i Goodreads neu Amazon o beth i weld be mae'r adolygiadau 1 a 2 seren yn dweud, ac os da nhw yn tyddu fynd ar yr un trywydd yma men i mynd, dwi'n gallu gweld, I wish I hadn't bothered reading it, na fo iawn. Wrach bod nhw'n rhoi di adolygiad ar ôl fy nhw rhoi ffling iddo fo hanner ffordd trwy fath. Ti'n gallu deud, o fewn penodau cyntaf llyfr, os ti'n mynd i fwynhau o? Byddwn i'n gweud na. Os weithiau fi'n ffindo bod e'n anodd i fi mewn i'r rhythm y llyfr. Ie. Yn hytrach bod y llyfr yn wael. Unwaith i yn y rhythm o sut mae'r nofelydd neu'r awdur yn sgwennu ac yn deall hwnna, fi'n cael pleser mas o, fi mewn yn y llyfr na, fi mewn yn sut oedd e fod i cael ei sgwennu a fi i gorffen hi. Ond ti hefyd yn gallu cael llyfr sy'n dweud, reit, mae pawb yn canmol hwn, felly mi gario ymlaen, a ti'n dal i fynd, ti'n rhygnu mynd, ac ti'n cyrraedd y diwedd, a ti'n dal yn licio fo.
O ia, mae hynny wahanol, dri. Yndi, Achos o Lea wedyn, wyt ti wedi mynd ar hyd y siwrna yn llwyr, ond mae yna ambell i lyfr lle dwi wedi meddwl ar ôl 2-3 pennod. Mae'n gloch di. A wedyn, ond dwi'n sticio hefo fo, a fel mae Aled yn dweud, ti'n dod i mewn naill ai ar yr un donfedd ar awdur neu y stori, a wedyn wyt ti gweld i fi o Lea. Mae'r un peth efo mynd i weld drama. Wel ia, mae'n bod chdi'n gorau hwthio heibio bobl a ballu os ti'n gadael fanno, dwyt? Na, dyna pan dwi'n eistedd ar gongol. Ond dwi jyst yn teimlo, allu di ddim efo llawer galon ferniadu llyfr. Na drama o ran hynny. Ond i bai bod chdi di gweld... Sticio at y diwedd. Ie. Ond ti'n gallu deud, nes i golli diddordeb a nes i stopio hanner ffordd. Mae hynna'n onest ni. Yndi. Os diam di sgwennu mewn ffordd sy'n neud i chdi fod eisiau troi tudalennau, mae di methu mewn rhyw ffordd ydi. Alla i ddim meddwl am lyfr lle mae yna rhywun wedi dweud triaf eto efo switch gwahanol yn dy ben a bod fi wedi mwynhau o'r ail dro. Dweud gwir, dwi'n siŵr os dwi wedi gwneud yr ail dro. Ia, dwi'n trio meddwl. Mae rai llyfrau dwi heb fwynhau achos fi yn y lle anghywir o ran darllen hi yn feddyliol neu yn y lle anghywir yn gorfforol. Ia, mae yna lyfr ar wedi wrach bod chdi angen gadael nhw am ddegawda. Os bod chdi eisiau darllen am y peth yna. Iesu, degawda, god. Ond, ie. Dwi'n darllen ys degawda. Difyr, na, wel, wrach na i drio'r Prophet Song ma. Ia, sef o ddifyr, be wyt ti feddwl, oherwydd, fath o dwi'n dweud, mae'r iaith yn, ddim blodeuog di'r gair, barddonol ag anghonfensiynol. O, mae hynna'n, oce. Blodeuog, dwi'n licio. Barddonol, iawn. Barddonol, ia. Anghonfensiynol, gret. Ydy. Oedd wedi cymryd llyfr arall gyda fo o'r llyfrgell dynod o blaen. Dwi'n meddwl mae Gres di enw fo, ond na gwybod bod edrych chi mwy. Dwi'n meddwl bod gen i amser i sôn am unrhyw thema. O, chi eisiau rant, doedd? Wel, na i rantio rhywbryd eto. Dwi'n siŵr gwneud i. Ai dyma di'r pwynt lle da ni fod i... Wel na, ddylen ni jyst ddeud diolch i Manon am ei chyfraniad i'r podlediad yma a dymuno'n dda iddi ar gyfer y dyfodol. A jyst deud dros a ddim unrhyw fath o ddrwg deimlad a da ni'n dymuno'r gorau iddi. Di hynna'n ffordd dda i orffan hwn, ddech chi'n meddwl? Jyst i ddeud. Fi'n credu bydd y cyfreithwyr wedi setlo pob dim erbyn tro nesaf. Dwi'n meddwl, ie, o beth fi'n deall. Fine. Oce. Ie, yn dydwylod i Aled. Ie, yn i'n mynd i ddeud. Wel, dyna ni. Diolch i chi am wrando ar Colli'r Plot. Da ni'n gobeithio eich bod chi wedi mwynhau gymaint â ni. Os oes gennych chi gwestiynau, mae croeso i chi gofyn nhw dros Twitter, Facebook neu Instagram. Diolch yn fawr i'r Cyngor Llyfrau am wneud y podcast yma'n bosib a'n helpu ni i golli'r plot. Allwch chi dan ysgrifio i glywed mwy o benodau lle bynnag da chi'n gwrando ar bodlediadau. Chwiliwch am Colli'r Plot. Yna groeso i chi adolygiad i'n helpu ni. 5 seren, please. Cofiwch rannu'n podlediad bach ni hefo'ch ffrindiau a'ch teulu. Mae'r gerddoriaeth ar gyfer y podlediad gan fand o'r enw Bandicoot a'r trac ydi o Nefoedd. Ac os da chi eisiau darganfod mwy o bodlediadau Cymraeg, ewch i ypod.cymru.